Gue bakalan bikin keluarga lu tambah sengsara. Eh Mandala, lu sebenarnya mau lu apa sih gue tanya, ha? Kemarin lu udah ngehambat pekerjaan babe sama abang gue. Terus lu ngeluarin Andre juga dari perusahaan lo. Terus kemarin lu hampir nabrak mau nyelakain gue. Dan sekarang gue bakal kehilangan rumah gue gara-gara babe gue harus ngejual rumah gue buat bayar utang sama babe lo. Padahal babe gue gak salah apa-apa. Terus sekarang mau lu apa, ha? Lu mau tau apa mau gue? Gue mau lu nikah sama gue, Yui. Lo denger ya, sampai kapan juga gue gak bakalan nikah sama lo, tau? Lo gila. Yuk, oke. Oke, lu bisa kayak gini sekarang. Tapi lu lihat nanti yuk, lu lihat yuk, lu bakal nyesel. Lo, lu diem. Heh, lo jangan berharap ya kalau lo bakal dinikahin Mandala. Ya elah nih bocah masih aja gue nikah mikir sama si Mandala. Nadia yang paling cantik seantero jagat raya, katanya yang bilang cuma emak lu doang dia.